الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, niayet mubarek Ramazan ayına kelip yetmektemiz. Bugün aqşam, inşallah, birinci ilk teravih qılınacaq, yatsı namazından soñra. Ondan soñra saba endi biz birinci oraza içün turacaqmız ve birinci oraza künü yarın olıp keçecek, inşallah. Ve biz endiden endi Ramazan ayına niyet etmektemiz. Yüce Rabbimiz bizni şu güzel, mubarek, nimetlernen tolu mevsimge, mağfiret mevsimine yetiştirdi. Allahqa çoq şükürler olsun. Yüce Rabbimiz bizlerge, inşallah, onıñ hayırlısınen keçirmege nasip eylesin. Ramazan ayı bir ay asretinen beklegenimiz, Allahu Teala merhamet ve rahmet etken, mağfiret etken bir aydır. Ramazan ayı iman, ibadet, güzel ahlâq, ibadet şuurı, ümmet şuurı, İslâm ağa-qardaşlığı pekingeni istisna bir vaqıttır. Bu mubarek vaqıtta, Ramazan ayında mümin, musulman bir kimse, birinciden, Rabbinen, Allahu Taalânen bağını, ekinciden de ağa-qardaşınen munasebetlerini daa bir kere közden keçire. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Heyseminiñ Mecmu'l Zavaidinde keçken bir hadis-i şerifinde böyle buyurdı, Ramazan ayı sizge bereketinen keldi. Allah bu ayda sizni bay ete, şu sebepten sizge rahmet endire, hatalarnı yoq ete, şu ayda dualarnı qabul ete. Allah Taalâ ibadet ve hayır meselesinde bir-biriñiznen yarış etmeñizge baqa ve meleklerine qarşı siznen ğururlana. Böyle eken, eyilik ve hayırlarnen Allah Taalâğa özüñizni kösteriñiz. Ramazan ayında Allahnıñ rahmetinden özüni mahrum etken kimse bahtsız kimsedir, dep buyurğan. Büyük bir fırsattır Ramazan ayı ve biz kerçekten de bu ayda yapacaq er bir ibadetimiz, er bir hayırlı işimiz içün savabını inşallah qat-qat alırmız. Bundan da ğayrı, elbet, Ramazan ayı sabır ve qanaatnen taqvağa iriştirgen oraza ibadeti farz etilgen bir aydır. Bu ayda hidayet ve doğru yol rehberimiz, bizge doğru yolnı köstergen, aydınlatqan muqaddes kitabımız Quran-ı Kerim endirilmege başlağan aydır. Yüce Rabbimiz Baqara suresiniñ 185-inci ayetinde böyle buyura, Ramazan ayı insanlarğa yol kösterici, doğrunıñ ve doğrunı egriden ayıruvnıñ açıq delilleri olaraq Quran endirilgen aydır. Aysa, sizden Ramazan ayına yetken bir kimse şu ayda orazanı tutsın, dep Allahu Teala emir ete Quran-ı Kerimde. Ramazan ayı müminlerni günahlardan arındırğan, temizlegen tövbe ayıdır. Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, böyle buyurdı, Kim inanıp ve qarşılığını Allahtan beklep Ramazan orazasını tutsa, keçken günahları bağışlanır. İşte, sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar, köremiz ki, Ramazan ayı eñ degerli mahsulat mevsimidir. Maddiy ve maneviy ceetten özümizni yañartmaq, tazelemek, özümizni temizlemek fırsatıdır. Ramazan ayı bir ümüt, eyecan ve uyanış mevsimidir. İnfaq, yani Allah yolunda masraf etmek, muhtaclarğa yardım etmek ayıdır. Bu büyük aynıñ qadri bilinmese, eger insan, er birimiz bundan kerek olğanı qadar faydalanmasaq, büyük hazineden mahrum qalırmız, elbet. Oña köre de faydalanayıq, Ramazan ayında hayırlı işler yapayıq. Eñ evelâ, boyun-borcumız olğan İbadetlerni yerine ketireyik, becereyik, yani oraza ibadetini tutayıq, orazamıznı tutayıq. Bundan ğayrı da Peyğamberimiz yapıp turğan, sahabeler yapıp turğan teravih namazlarını qılayıq. Ve bundan da ğayrı nafile ibadetlerimizni çoqlaştırayıq, yani dinimiznen alâqalı er bir ibadetni daa da ziyade yapmağa tırışayıq, Quran çoqça oquyayıq. Kim Quran oqumağa bilmese, bu ayda Quran oqumağa ögrensin. Bir ay içinde zaten Quran oqumağa ögrenmek qolaylıqnen mümkündir. Bundan soñra camiler yanında türlü muqabeleler yapıla, yani Quran, er kün Qurandan bir cüz oqula, 20 saife oqula, olarğa iştirak etip, onı taqip etmek, beraber oqumaq mümkün. İftar etmek mümkün, iftarlarğa barmaq mümkün, zekât ve sadaqalarımıznı şu ayda da bermege mümkündir. İşte, Sayğılı cemaat-ı müslimin, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir çoq farqlı hadislerinde bu aynıñ, Ramazan ayınıñ şeytanlar bağlanğanı, ceennem qapıları qapatılğanı, cennet qapıları açılğanı, sayısız mümin ateşten azat etilgeni bu mübarek aynı aqqınen keçirgenlerden olmağa bizge Yüce Rabbimiz nasip eylesin. Ve Dua musulmannıñ silâsıdır, dey Peyğamberimiz, oña köre dua etmege unutmayıq. Dua eteyik ki, özümiz içün, yaqınlarımız içün, halqımız, milletimiz, cümle musulmanlar içün, inşalla, Yüce Rabbimiz dualarımıznı qabul eter de, bu dünya daa da böyle yahşı künlerni körer. Ve sayğılı cemaat-ı müslimin, dinimizniñ canlanmasına, Yardım etken, dinimizniñ canlanması içün esas olğan müesseselerimizge, camilerimizge, medreselerge yardım etmege tırışayıq. Qolumızdan kelgeni qadar, malımızdan ya da qol yardımınen, el yardımınen yardım etmege tırışayıq. Yüce Rabbimiz arada olğan türlü hastalıqlardan bizlerni uzaq eylesin. Kim da Bu hastalıqqa ya da türlü hastalıqlarğa oğrağan olsa, Yüce Rabbimiz acele şifalar nasip etsin, inşallah, eñ tez vaqıtta sağlamlıqqa qavuşsunlar. Ve müftiyatımıznıñ ilânı bar, bütün Qırım boyunca, inşallah, camilerde toplu iftarlar keçirilecek. Biz bilemiz ki, eki yıl devamında böyle iftarlar keçirilmedi, hastalıq, malüm, bir hastalıq olğanı sebebinen, amma endiden bütün camilerde işte toplu iftarlar yapılacaq, inşallah, Allahnıñ izninen, ve Kebir camide de, Kebir caminiñ yanında, mına şu yerde iftarlar olacaq er kün. Yani er kün aqşam maalinde, aqşam namazından soñ, kimniñ yolu tüşse, kim mında olsa, buyurıñız iftarğa, Yüce Rabbimiz iftar bergenlerden de, iftar, iftarğa qatnaşqanlardan da olarnıñ ibadetlerini eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi taqvallah. İnna Allaha ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.